tienes un troque Volvo y hace esto en las mañanas o cualquier tiempo que estés batallando, dándole y no prende, ahorita te voy a decir qué es lo que tienes que hacer, ¿no? Vamos a ver. Mira, no prende. Y como que quiere y como que no quiere. Hay que saber que estos troques no va a prender. Hay que saber que estos troques no tienen bomba del diésel. Mucha gente no sabe. Trabajan a base de inyectores mecánicos y tienen una bomba de Prime. Y a veces se encarga de subir también el diésel. Pero si esta bomba no está liqueando, se pone dura y abres aquí enfrente. Te voy a enseñar. Ahí enfrente. Ahí se mira, ahí está una línea. Esa que está ahí. Si cuando pompeas liquea diésel, esto va a estar bien, nomás que no esté liqueando, que esté trabajando bien. Pero si está liqueando hay que cambiar esta, pero lo más seguro aquí que hay que cambiar los inyectores. Cuando te pase eso, hay que cambiar los inyectores porque los inyectores venden un kit y te les voy a enseñar el número de kit y todo lo que se tiene que cambiar. Se tienen que cambiar las camisas del inyector, porque los inyectores serían como la bomba, ¿verdad? Entonces si otro que hace eso, ahorita le voy a estar mostrando. Quisiera hacer un video cómo hacerlo, pero no tengo todavía la cámara lista. Pero ya que tenga la cámara lista, le voy a estar enseñando cómo cambiar los inyectores. Pero es una idea que espero que les sirva. No anden buscando la bomba del diésel, de que no sirve como los Detroit, como los Cummins. Este es un Volvo con el motor de 13, ¿no? Ahorita les voy a enseñar el kit y todo lo que se ocupa, ¿ok? Para cambiarlos. Hay que cambiar los inyectores. Ok, amigos, ya le puse todos los inyectores y las camisas a este motor. Como les dije, esta bomba no liqueaba, entonces cuando no prende, como les expliqué, esto no hay bomba, hay que cambiar todos los inyectores cuando le pasa eso que les digo. Ahorita les voy a mostrar, ya te acabo de terminar el trabajo, les voy a mostrar cómo va a prender el troque. Ojalá pues que todo esté bien, para mostrarles cómo va a prender. Ya nomás le falta terminar de poner todos estos tubos, poner las cosas de aquí, de una línea que va al compresor. Pero ahorita lo voy a calar antes de cerrar todo, ¿verdad? Porque me falta poner este tubo que va aquí. Pero lo que yo quiero mostrarles es que después de cambiar los inyectores y las camisas, les voy a mostrar cómo va a prender el troque. Nomás le voy a dar una pompeada después de cambiar las camisas. Ya ahorita le di un poco, ahorita lo voy a dar un poco más para no ser tan largo el video. Y van a ver cómo va a prender el troque. Ojalá prenda todo bien. Les voy a mostrar. Ya se puso duro porque ya le había dado una pompeada. Ok, ya se cierra. Ándale. Hay que cerrarlo bien hasta que la quede ahí. Como les digo, me falta poner unas cositas. La tapadera no la apreté, la dejé así nomás por cualquier cosa, ¿verdad? Me gusta dejar así, echar a andar el troque. Y ahorita lo voy a prender. Como les digo, les cambié todas las copas. Falta poner este tubo, falta poner el filtro. Ok, y le voy a dar a ver cómo va a prender después de ese trabajo. Ok, amigos, ahí les va ahorita, ahí les va. Muy importante. No le voy a dar. Va a sonar un poquito raro porque tienen desconectados los intake, pero ahí le voy a dar el motor. Antes tardaba mucho tiempo para prender. Hay que ver la presión del aceite. Todo bien, tardaba mucho para prender y se apagaba. Entonces, aunque le marque que un inyector está malo, dos inyectores están malos, en este tipo de casos, la mayoría de las veces hay que cambiar las copas y los inyectores para que trabaje bien.
Okay, mis amigos. My friend, in this video I show you that I replaced the whole caps and fuel injectors because this kind of motor, they don't have no fuel pump. If you check the priming pump, it's not leaking and look okay, all you gotta do is replace the whole caps and fuel injectors because they suck the fuel. This kind of engines, they don't have no fuel pump. If you're looking for the fuel pump, you're not gonna find it. You need to replace the whole fuel injectors with a new cap. Right now, I already started and start right away. Before, it was taking long time to start it, and it started and shut it off. The driver was having problem for maybe a couple months, and he said, hey, it's a little hard to start. Okay, but my boss was using the truck, it was very busy, but he stopped it until the truck won't start. So right now, I replaced the whole injector, it's working really good. Perfect, after replace the whole caps and injectors. I hope this video helped you in something, my friend. Please have a great day. Please subscribe. Thank you. Ok, amigos, ojalá les sirva el video de algo. Cuando les pase algo así, hay que cerciorarse que puede ser. Y que no sean otras cosas, pero la mayoría de las veces son los inyectores, pero esté seguro que va a ser. Si lo llevo con un inyector, con un mecánico, esté seguro, pero de seguro los inyectores y las copas hay que cambiar. Ok, gracias por suscribirse, gracias por su apoyo. Muchísimas gracias. Hasta luego.